السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, sè bâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para seppo, jamaah masjid lakè', jamaah masjid binè', sè insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi jhughân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Para tarètan sè padâ molja, alanjuttaghi pangajiân neng è sore arè mangkèn. Èngghi ka'dinto maso' dâ' ka pembahasan ponapa sè ènyama'aghi malem Lailatul Qadar sareng tandhâ-tandhâna, jhughân amalan sopajâ bisa tapangghi sareng malem Lailatul. Dhimèn ècarèta'aghi bahwasannya neng è Bani Isra'il bâdâ orèng selama 80 taon ta' toman maksiat sakalè ka Allah. Èsebbhuttaghi sareng Kanjeng Nabi, makè sakeddhep mata ta' maksiat sakalè selama 80 taon. Ibâdâ malolo, tadâ' maksiat. Akhirnya, napa sè terjadi? Kanjeng Nabi anyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ommat dhân kaulâ omorra dâ'-pendâ'." Manabi Bani Isra'il lambâ' omor ka'dinto 1000 taon. Orèng lambâ' ka'dinto, Bu. Sampè' ècarèta'aghi bâdâ orèng tinggal omor 300 taon. Pas ngoca' kancana, "Adhu, nèser kadâ' pandâ' omorra. Nèser, 300 la matè." Nèka ca'èpon kancana. Dhâddhi 300 taon nèka pendâ' omor ca'èpon. Nèka orèng Bani Isra'il. Karena omorra 900, 1000, nèka orèng lambâ'. Mangkana, sedheng ommat Kanjeng Nabi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Omorra ommat Kanjeng Nabi rata-rata 60 sampè' 70, ta' dâpa' 100 bâlâkka. "Wa qalla man jawaza dzalik," sakonè' sè lèbât 70 nèka sakonè'. Artèna mon la 60, 70 pon la tè-ngatè pon, nèka pon la. Mon ghi' lebbi berarti bonus panèka. Pon rata-rata 60 sampè' 70. Bahkan ta' sampè' 60, kadhâng 40 la sobung ampon. Èngghi, èngghi. Bahkan ka'dinto tarètan. Akhirnya, napa sè terjadi? Kanjeng Nabi nyo'on, "Ya Allah, ommat dhân kaulâ omor pendâ', bâdâ napa sè bisa nyalèbâ dâ' ka ommat sè lambâ', ommat Bani Isra'il?" Akhirnya bi' Ghustè Allah, Allah noronnaghi ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ommat Kanjeng Nabi èberri' sèttong malem, nyamana malem Lailatul Qadar. Napa Lailatul Qadar ka'dinto? Malem sè ka'dimma orèng sè ibâdâ è malem ka'dinto mon tapangghi abhâreng bân malem Lailatul Qadar, khairun min alfi syahr. lebih bagus daripada ibadah 1000 bulân. Sanapa 1000 bulân? Dhâbuna ulama, 1000 bulân ka'dinto padâ sareng 83 taon. Dhâddhi mon bâdâ orèng ibadah pas tapangghi sareng malem Lailatul Qadar, teppa' malem Lailatul Qadar, maka orèng ka'dinto padâ bân odi' selama 83 taon ibadah malolo. Samalem èangghep 83 taon. Nèka mon tapangghi sakalèyan sareng malem Lailatul Qadar, 83 taon. Mon pas bân taon tapangghi sareng malem Lailatul Qadar, angghep ghâllu omor 12 taon misalkan, 12 taon tapangghi malolo bân malem Lailatul Qadar. Maka orèng sè tapangghi 12 kalè sareng malem Lailatul Qadar, padâ bân orèng omor 1000 taon orèng ka'dinto. Ibadah 1000 taon. Mangkana ongghu bhâjhrâ bân ongghu ontong orèng-orèng sè nyapo' malem Lailatul Qadar. Karena ibadah sakalèyan tapangghi mon tabhâreng bân Lailatul Qadar, padâ bân ibadah 83 taon. Para tarètan sè padâ molja, Lailatul Qadar artèna lailah, malem. Al-Qadar artèna pangkat. Artèna malem sè andi' pangkat tèngghi. Malem sè andi' kamolja'an mongghu ka Ghustè Allah Subhanahu. Kemudian, ponapa tandhâ-tandhâna malem Lailatul Qadar? Mon terro tapangghiyâ sareng malem Lailatul Qadar, dhâbuna ulama, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Taharrau Lailatal Qadri fil witri min ashril awakhir min Ramadan." Mon terro tapangghiyâ sareng malem ka'dinto, ca'èpon Kanjeng Nabi, sarè malem Lailatul Qadar jârèya neng 10 terakhir dâri bulân Ramadan. Jadi, 10 terakhir, enga' dhâggi' malem ka'dinto, mulai 10 terakhir ampon. Lah, mon sampèyan nèka ibadah 10 terakhir bulân Ramadan, bân malem ibadah malolo ongghuwân ka Allah, pastè sampèyan tapangghi sareng malem Lailatul. Lebbi-lebbi biyasana terjadi neng malem ghânjhil. Nèka sering terjadi malem ghânjhil. Kèng coma belum tentu kongang malem gennep. Dhâddhi bânnè ghun ghânjhil malolo. Kadhi orèng sabâgiyân mangkèn èkala' jhil-ghânjhil malolo. Paham gitu? Èkala' 21, Lailatul Qadar kadhâ'. Ya, dhâggi' 22, adâ' ta' ibadah. Dhâggi' 23, èkala' 23. Nah, pokoknya èkala' ghânjhil malolo. Sènga' teppa' Lailatul Qadar, teppa' ka sè gennep. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, biyasana terjadi neng è 10 terakhir, kabânnya'an neng ghânjhil. Berarti kan kongang bânnè tangghâl ghânjhil. Intin kadhi napa, tarètan? Intin mon terro tapangghiyâ, èngghi molaè dhâggi' malem panèka kuncina. Dâri malem 21 sampè' malem 30, jhâ' tobâng. Mon ta' tobâng, insyaallah pagghun tapangghi sareng malem Lailatul. Maka sekali lagi, mon tapangghi sareng malem ka'dinto, sampèyan padâ bân omor 83 taon. Omor ghi' 40 misalkan. Tapè mon tapangghi bân malem panèka sampèyan padâ bân ibadah 83. Omor, napa nyaman? Padâ bân omor lanjhâng omorra. Malar moghâ sadhâjâna padâ tapangghi sareng malem sè molja ka'dinto, èparèng kenceng ibadah, khusus è 10 terakhir bulan Ramadan ka'dinto. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Para tarètan sè padâ molja, mangkana dhâbuna ulama, bulan Ramadan ka'dinto, "Lau ya'lamun nas ma fi Ramadan minal yumni wal barakah, latamannau ay yakuna haulan kamila." Seandainya èpangatèla rahmat sè èpatoron bân Allah neng bulan Ramadan, maka manossa terro bulan Ramadan sataon pentèng. Dâri bânnya'an rahmat sè èpatoron è bulan Ramadan. Kèng coma rahmat sè èpatoron ka'dinto palèng bânnya' èpatoron neng 10 terakhir bulân. Dhâbuna ulama, amilyaran rahmat sè èpatoron malem 10 terakhir. Dhâddhi justru inti daripada Ramadan, ka'dinto intin dhâggi' malem sampè' terakhir panèka, intin. Justru ètotta' neng è 10 terakhir bi' Ghustè Allah. Rahmat èpatotta' sè amilyaran èbhândhing sareng rahmat sabellunna. Nèka ètotta' bân Allah è 10 terakhir. Makana semakin ètotta' justru seharusnya semakin ètarèma, semakin èkejar, semakin èenterrèn. Karena pong-pong ètotta'. Bânnè mangkèn neng è masjid, jân budi, jân adâ' kèya jemaah nèka. Nèka, Bu. Justru jân ètotta' bân Pangèran, jân buru manossa dâri masjid Allah. Nèka, nèka. Èkatèma rahmat kantos sè toron bânnya' è adâ', padahal sala. Justru rahmat sè palèng bânnya' èpatoron 10 terakhir panèka. Intina bulân pasa ka'dinto 10 terakhir. Bânnè 20 bâri' ka'issa'. 20 bâri' ka'issa' rahmat èpatoron, kèng coma palèng bânnya' justru sè èpatoron amilyaran molaè dhâggi' malem sampè' terakhir. Makana mon terro ongghuna ollè rahmat ka'dinto, bi-lebbi terutama èngghi malem Lailatul Qadar, sènga' jhâ' ènteng-èntengngaghi polè malem 10 kèya, 10 malem. Jhâ' ènteng, dâ' ka masjid jhâ' ènteng polè, sè biyasana ènteng jhâ' ènteng mangkèn. Pasèra sè conto? Ngèrèng conto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kana idza dakhala al-ashrul awakhir min Ramadan, Kanjeng Nabi mon la maso' malem 10 terakhir bulân Ramadan, syadda mi'zarahu, èpasekken sarongnga. Dâremma èpasekken sarongnga. Maksodda, yap-siyap. Padâ bân orèng alako, kasètè kan èpasekken kabbhi, èpasalpa'. Yap-siyap untuk ibadah, sampèyan. Karena intin bâdâ panèka, 10 terakhir. Nèka Kanjeng Nabi mon la maso' malem 10, justru jân semangat ibadah. Karena onèng intin bulân Ramadan, è tangghâl 10 terakhir. Ta' cokop ka'dinto, wa ahya lailahu. È bâkto maso' 10 terakhir, Kanjeng Nabi ahya lailahu, maodi' malem ka'dinto kalabân ibadah. Ibadah jân èpa-full neng è 10 terakhir kan. Ta' cokop ka'dinto, wa aiqadha ahlahu, Kanjeng Nabi ngajhâk ka kaluwarga, ngajhâk ka potra-potran untuk sadhâjâ iktikaf ka masjid. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Èajhâk bânnè ghun kadhibi', Bu. Tapè èajhâk binèna èjhâghin, rajina èjhâghin, pottrana èjhâghin kabbhi, soro mangkat kabbhi ka masjid. Khusus 10 terakhir ka'dinto, èajhâk sadhâjâ. Karena marè mèlo rahmat sadhâjâ sè ètotta' bân Ghustè Allah Subhanahu. Nè, ngèrèng, ka'dinto èghâbây pelajaran sè rajâ. Padahal ka'dinto la ampon Nabi, Rasulullah, neggu' koncina sowarghâ, ta' andi' dhusa Kanjeng Nabi ka'dinto. La jaminan sowarghâ. Tapè, è bâkto 10 terakhir justru jân masekken ka sarongnga, jân èpakenceng polè, ètamba volume ibadah ka Ghustè Allah è bâkto maso' 10 terakhir. Makana para tarètan sè padâ molja, ngèrèng ka'dinto rè-karèna 10 terakhir ka'dinto bulân Ramadan, Sè biyasana kita iktikaf sakalè bulân Ramadan, ngèrèng. Dân kaulâ jhâk-ngajhâk, khusussa dâ' dân kaulâ dhibi' pribadi, umumma dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, molaè dhâggi' malem, untuk ngormat malem 10 terakhir ka'dinto, bâ'-ngambâ' rahmat Allah, areng-sareng sadhâjâ iktikaf è Makè ta' iktikaf ghellâ', non, ta' iktikaf samalem, palèng bhunten montut sajjhâm. Mon mampu 2 jam, 2 jam. Kasokanna, samampuna bhâdhân. Bahkan insyaallah, dân kaulâ molaè dhâggi' malem, jhâk-ngajhâk dâ' para panjhennengngan sadhâjâ untuk abâdâ'âghi sholat tasbih tengnga malem. Insyaallah èmolaè pokol 9. Pokol 9 malem èmolaè sholat tasbih, pas èlanjut sareng sholat tarawih. Dhâddhi atrawih du kalè, deh. Tarawih sè partama, bhâreng orèng-orèng biyasa. Nah, dhâggi' kol 9 atrawih polè sareng tasbih. Dhâddhi tasbih molaè dhâggi' malem, èpinda malem. Dhâddhi lagghu' ta' osa tasbih, marèn dhuhur ta' tasbih bhunten. Èghântè tengnga malem. Èghântè kol 9. Dhâddhi, dhân kaulâ aparèngè napa nyamana jhâk-ngajhâk, parèng pengumuman, ngèrèng sè kasokan untuk ngormat 10 terakhir bulan Ramadan ka'dinto, bâ'-ngambâ' rahmat Allah, bâ'-ngambâ' pangaporan Ghustè Allah, ngèrèng molaè dhâggi' malem, areng-sareng asholat tasbih berjamaah, molaè start pokol 9, sekaligus asholat tarawih. Karena sunnat tarawih ka'dinto sunnat èulang, sekalipun marè tarawih, atrawih polè. Akadhi dhimèn, ghuru dhân kaulâ Habib Salim Syadili samalem atrawih tello kalè. Gitu, samalem malem tarawih tello kalè. Akadhi jhughân Habib Abdurrahman Al-Masyhur, pengarang kitab Bughyah Al-Mustarsyidin, anèka samalem abhâjâng tarawih lèma kalè. Nèka samalem, deh. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng, ka'dinto makè la ta' lèma kalè, minimal ngulangè polè tarawih sakalèyan aghi'. Ka'dinto sambi niat along-polong è masjid, niat i'tikaf è masjid. Mon tadâ' nèka ta' bisa sè i'tikaf, Pak. Lagi, Bu? Para tarètan sè padâ molja, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man i'takafa 'asyran fi Ramadan," sapa-sapa orèng sè i'tikaf è bulân Ramadan, 'asyran, sabânnya' 10 kalè. 10 kalè i'tikaf bulân Ramadan, maka ghânjhârânna kana ka hajjatain wa umratain. Orèng ka'dinto èberri' ghânjhârân hajji du kalè bân umroh du kalè. Dhâddhi padâ bân orèng hajji du kalè, umroh du kalè. Maka panjhennengngan mon molaè dhâggi' malem, kol 9 bâdâ è ka'dinto, asholat tasbih sekaligus niat i'tikaf. 10 malem ka'dinto èkaniat i'tikaf, maka panjhennengngan ollè jaminan dhâri Kanjeng Nabi, padâ bân hajji du kalè, umroh du kalè. Malar moghâ sadhâjâna kèngèng ghânjhârân sè sangat molja ka'dinto, bân èparèng kakowadhân bân Allah untuk bisa ibadah lebbi kenceng polè, lebbi semangat polè, khusus 10 terakhir ka'dinto, malar moghâ padâ kenceng sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Wa ya mujibas sa'ilin. Para tarètan sè padâ molja, karena omor ka'dinto ta' èpangghi, tarètan. Bâri' taon bâri', è ka'dinto ghi' bâdâ bâdâ sè dâjâna pasar ghi' bâdâ, taon mangkèn bâdâ sè sobung, deh. Lagi, deh. Taon bâri' ghi' atrawè bhâreng, deh. Masya Allah. Taon mangkèn la sobung. Omor 40 bâdâ. Omor 40 èca' abu, mangkèn sobung. Taon bâri' ghi' napa nyamana, ghi' bisa along-polong pangajiân è ka'dinto. Nah, taon mangkèn la ta' abhâreng ampon, la sobung. La ka'dinto sè èkabâtèr, tarètan. Sè èkabâtèr tako' abâ' ta' nyapo' polè taon dâteng. Mangkana ka'dinto pompong ghi' abâ' bâdâ rè-karèn Ramadan. Ngèrèng ka'dinto rè-karèn Ramadan, ghuna'aghi semaksimal mungkin. Malar moghâ ngèrèng padâ nyo'on ka Ghustè Allah, Ramadan taon mangkèn ta' èpadhâddhi Ramadan sè terakhir. Dâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan, ghi' èpanyapo' Ramadan taon-taon sè bhâkal dâteng, ghi' èparèng berkat omor sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Para tarètan sè padâ molja. Kemudian, ponapa tandhâ-tandhâna malem Lailatul Qadar? Tandhâna ka'dinto ghi' bhuru sebbhuttaghi 10 terakhir. Palèng bânnya' terjadi neng è tangghâl ghânjhil. Bâdâ tandhâna polè, malem ka'dinto tandhâna annaha mu'tadilah. Cuacana ka'dinto ta' cellep ghâllu bân ta' panas ghâllu. Dhâddhi, bâkto malem panèka, nèka ta' cellep, tè. Hawa ta' budi pas gumigil cellep, enten. Standar hawa ka'issa. Èngghi ta' panas. Malem ka'dinto sedheng hawa ka'dinto. Bahkan sebagian ulama adhâbu, anèka ta' nyè-monyè ka'dinto, hèwan tadâ' sè anyè-monyè. Seppè, tennang, hawa. Ka'dinto tandhâ-tandhâna malem Lailatul. Kemudian ghi' lagghun anèka mata arè ta' terlalu panas. Anapa? Dhâbuna ulama, karena è malem Lailatul Qadar ka'dinto Allah noronnaghi sadhâjâ malaèkat sè bâdâ è attas langngè' èpatoron kabbhi ka bhumè bân Allah untuk nyaksè'è bân ngaminaghi du'a-du'ana orèng sè ibâdâ ka'dinto. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim." Tanazzalul malaikah, sadhâjâ malaèkat èpatoron, termasuk malaikat Jibril èpatoron è malem ka'dinto. Bahkan dhâbuna ulama, malaèkat sè èpatoron ka'dinto lebbi bânnya' dâri bâto sè bâdâ è bhumè, kan? Bâto è bhumè bhâi, ghi' lebbi bânnya'. Mangkana sabâgiyân ulama adhâbu, malem Lailatul Qadar ka'dinto malem sè ka'dimma è bhumè eppol, sella'. Sella' kalabân malaèkat. Dhâddhi malem ka'dinto pon full malaèkat, ta' buwâ' bhumè, karena èpatoron kabbhi bân Ghustè Allah sè bâdâ è langngè'. Dhing la ghi' lagghu, dhing la sobbhu, anèka malaèkat sè bânnya' ongghâ tong-tong. Mangkana mata arè ta' terlalu panas, karena katotobhân malaèkat sè ongghâ ka'dinto. Dhâddhi tandhâ-tandhâna di antara ghi' lagghun mata arè ta' terlalu panas. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Ka'dinto tentang tandhâ-tandhâna malem Lailatul Qadar. Kemudian sè terakhir dân kaulâ marèna mal-amalan. Mal-amalan ka'dinto sopajâ orèng sè ngamallaghi ka'dinto èberri' ghânjhârân nyapo' malem Lailatul Qadar. Dhâddhi, mon ngamallaghi amalan ka'dinto, orèng ka'dinto èberri' ghânjhârân malem Lailatul Qadar. Kasokan nonton, Bu? Nah, anèka amalan aslina biyasa èamallaghi ka'dinto. Kèng bâdâ korangnga. Mangkana bi' dân kaulâ sebbhuttaghi mangkèn. Amalna ponapa? La ilaha illallahul halimul karim. Subhanahu rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil azim. Nèka biyasa èbâca, ta' ghi? Èbâca bilâ, ta'? Marèna witir, nèka. Witir pertama kassa', mon ambu sebelum ongghâ polè, sebelum witir sè terakhir, kan maca ka'dinto. Kèng coma korang ka'dinto. Dhâddhi molaè dhâggi' malem sè mimpin, Ruslan nèka tambahin. La ilaha illallahul halimul karim. Biasa kan? La ilaha illallahul karim. Karim malolo. Padahal hadisnya ka'dinto, hadisnya dari Kanjeng Nabi, "Man qala la ilaha illallahul halimul karim." Bâdâ al-halimah. Ètambâi dhâggi'. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanahu rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil azim. Pasèra sè orèng sè ngamallaghi ka'dinto tello kalè è bâkto malem, kana kamitsli man adraka lailatal qadri, padâ bân orèng sè nyapo' malem Lailatul Qadar, èberri' ghânjhârân malem Lailatul Qadar. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Dhâddhi, molaè dhâggi' malem, ka'dinto èobâ, anun, bâcaanna. La ilaha illallahul halimul karim. Tambahin halim to', mon di-budin bhender. Tambahin al-halim, pas baru al-karim. Kèrana nèka saos sè bisa èatorraghi. Selanjutnya, dân kaulâ aberri' kasempadhân untuk atanya. Tan-tarètan sè kasokan atanya, ngèrèng. Sè berhubungan sareng malem Lailatul Qadar. Ayo. Bagaimana kalau orang pingsan dikasih minum sama orang lain? Apakah dosa orang yang memberi itu? Hokomma orèng kalènger, è bâkto apasa pas kalènger. Maka hokomma bhâtal napa bhunten, ya? Nah? Nèka lastarè ampon èsebbhuttaghi tadi. Hokomma orèng kalènger ka'dinto hokomma ta' bhâtal, kecuali kalèngerra saarè full. Dhâri sobbhu, kajhâghân maghrib. Kalènger saarè, buru nèka bhâtal, Pak. Kè mon kalèngerra dhâggi' dhuhur jâgâ, dhâri pagi mè' dhuhur to, pas temmo sadar. Pokok mon ghi' sadar tekaning sajjhâm, nèka ta' bhâtal kapasa. Kalènger. Itu. Oh, saparèngè aèng. Aèng ghi. Nah. Otomatis misalkan mon sadar kan bisa terusaghi, ta' ghi pasa. Ternyata pas èberri' aèng. Èberri' aèng bân sè, anu apa? Bi' kancana, misalkan. Can dhibi' nèser polana. Marè kalènger jâ marè. Anèka sè pertama, menurut kedokteran, orèng mon kalènger nèka jhâ' langsung berri' aèng asli. Kalau orèng kalènger, mon teppa' kalènger, jhâ' berri' ènom. Karena ka'issa orèng kalènger ka'issa, ghellâ' no. Anèka mon èberri' aèng, nyompet ka anon pernafasan, kan. Nèka secara medis ta' bagus. Kemudian, orèng apasa saka'dinto jhughân. Mon orèng apasa, anèka jhâ' langsung berri' aèng. Karena bisa bhâtal dhâggi' pasana, mon èjhelghek dhâggi', ya. Nah, mangkèn sè aberri' aèng hokomma dhusa napa bhunten? Maka mon onèng hokomma, mon onèng hokomma ca' Madhurâna, sengaja marè panèka bhâtal, nèka bisa dhusa karena nolongin orèng pabhâtal pasa. Paham gitu? Ya, misalkan ta' onèng kaulâ makè jhâ' rèng ètangghulâ, anu, jhâ' pongghulâ misalkan. Ta' sengaja bânnè kèng niat mabhâtal pasana orèng laèn. Nah, nèka tadâ' hokom, karena ta' sengaja. Paham iki? Jadi sekali lagi, mon orèng kalènger, jhâ' langsung berri' aèng. Ta' bagus, nèka menurut kedokteran. Awan nyarèyaghi napa? Misalkan alkohol yang lagi biasa ka kapas, yang lagi ka alkohol, longa. Jhâ' berri' aèng langsung. Nèka ta' bagus. Nah, bân polè mon teppa' apasa bisa bhâtal nèka. Kemudian, bagaimana kalau menangis anak kecil? Menangis anak kecil di bulan puasa, sah apa batal? Nah, karena gini penangis sebenarnya. Oh, ada lah kan menangis anak-anak ya. Nah, lagi. Masya Allah. Ka'dinto, mon dari segi pasana, tadâ' hubunganna bân pasa gitu. Karena sè mabhâtal ka pasa, coma bâdâ sanga' panèka. Mon bâdâ bhârâng maso', otabâ ghilâ, nèka. Kayak mon menangis orèng. Ah, gitu, napa hukum menangis orèng? Menangis orèng berarti padâ bân nyakè'è orèng laèn. Nah, gitu ya? Nyakè'è orèng. Mon sengaja nyakè'è, anèka hokomma bisa haram, ta' ollè. Jhângghân manossa tè. Nyakè'è kocèng bi' ta' ollè tè. Lagi? Kocèng misalkan èsakè'è, èpangghâr, otabâ ètalè'è, cèthagghâ pas koko nèka bhâi rèn-jhârènan. Ta' ollè, dhusa. Napa polè manossa. Maka nyakè'è orèng ka'dinto hokomma haram. Nah. Bahkan bânnè ghun rèng Islam, makè rèng kafir ta' ollè sakè'è, tè. Mon ta' ganggu ka sampèyan, bhender rèng Kristen, kè ta' ganggu, ta' ollè sakè'è. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Man adza dzimmiyan faqad adzani." Sapa-sapa sè nyakè'è rèng kafir, padâ bân nyakè'è sèngko'. Mon rèng kafir ta' nyakè'è, ta' ollè nèka Islam, ya. Islam panèka rahmatan lil alamin, sangat bellas ka sadhâjâ makhluk. Selama orèng ka'dinto bellas, maka Allah bellas ka orèng ka'dinto. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." kabellesin orèng sè bâdâ è bhumè, makhluk sè bâdâ è bhumè, maka sèdhâ èkabellesin bân orèng sè bâdâ è langngè', malaèkat sè bâdâ è langngè'. Artèna ca' Madhurâ, Allah nèka bhâkal bellas ka orèng-orèng sè bellas ka orèng laèn. Sabhâligghâ, jhâ' ngarep Allah bellas ka manossa, ka orèng ka'dinto, mon orèng ka'dinto salalu nyakè'è orèng laèn. Ta' kèra èkabellesin bân Allah orèng-orèng sè lebur nyakè'è orèng laèn. Sabhâligghâ, mon orèng bellas ka orèng laèn, anèka bisa-bisa dhâddhi sabâb maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ bellas, kan. Dhimèn bâdâ ulama, tè, nyamana Al-Imam Ghazali. Imam Ghazali ka'dinto è bâkto tinggal omor, bâdâ orèng amèmpè. È dhâlem mèmpèna tapangghi sareng Imam Ghazali, ètanya'aghi, "Imam Ghazali, panjhennengngan ka'dinto salamet ollèna ponapa? Napa ollèna karangan kètab, napa ollèna ibâdâ tahajjud, napa ollèna dzikir?" Ternyata Imam Ghazali adhâbu, "Alhamdulillah, engko' èsapora dhusana bân Allah ghârâ-ghârâ engko' bellas ka lala'." Dhâddhi, sèttong bâkto Imam Ghazali panèka, tè, aberri' ngènom lala', tè. È bâkto ngarang kètab, Imam Ghazali ka'dinto, lambâ' mon ngarang kètab kan ngangghuy mangsèn kassa', tè. Mangsèn itu ècellup kassa'. Lha, ka'dinto è bâkto ngarang, pas bâdâ lala' nyander ka bulpen Imam Ghazali, ngènom ka mangsènna bulpen Imam Ghazali. Ghârâ-ghârâ bâdâ lala', dhâddhi Imam Ghazali cekka' nenneng. Èpatotop ca' Madhurâna, èpangènom nèka lala', ètorot sampè' kennyang, pas lala' nèka nyèngghâ. Ternyata Allah nyapora dhusana ghârâ-ghârâ panèka, tè. Bellas ka lala', èsapora dhusa. Nèka bellas ka hèwan, tè. Napa polè bellas ka manossa? Mangkana dhâddhi orèng ka'dinto ta' èpangghi, kadhâng bhârâng kènè' bisa dhâddhi saporana dhusa. Bhârâng kènè' bisa dhâddhi Allah nèka nèser ka orèng panèka ghârâ-ghârâ bhârâng sè sapèlè. Jhughân lambâ' ècarèta'aghi bâdâ orèng omor 60 taon. 60 taon nèka ibâdâ malolo. Sing la tinggal omor, èparèksanè bân Allah. Ibâdâ sè 60 taon, ternyata bi' Ghustè Allah ètolak, tè. Kakè ibâdâ 60 taon ètolak karena tadâ' ikhlas, ta' ikhlas, yâ, Bu. Terro èpojhi orèng 60 taon nèka, tè, ètolak kabbhi 60 taon. Lantas orèng panèka mator, "Ya Allah, mon ètolak kabbhi pas kadhi napa?" Engko' ibâdâna kakè sè 60 ètolak kabbhi. Kèng coma sèttong bi' engko' sè ètarèma. Napa ka'dinto, ya Allah? Kakè toman mindhâ bâto è pèngghir lorong. Dhâddhi orèng ka'dinto è bâkto è dhunnya toman sakalèyan, bâdâ bâto tengnga lorong, tè, èpindhâ jâ, pon. Lha, jiyâ kakè ikhlas, mindhâ bâto ikhlas, jâ. Ghârâ-ghârâ kakè ikhlas mindhâ bâto tengnga lorong, jiyâ bi' engko' ètarèma ibâdâ sè sèttong, jâ, barokana ètarèma, pas ètarèma kabbhi bi' engko'. Dhâddhi 60 taon ghellâ' aslina ètolak, jâ. Barokana bâdâ sèttong amalan mindhâ bâto, bi' engko' ètarèma amalan mindhâ bâto, jiyâ akhèrra ètarèma kabbhi 60 taon nèka bi' Ghustè Allah Subhanahu. Barokana mindhâ bâto. Dhâddhi, mon bâdâ bâto tengnga lorong, kassa', Bu, pindhâ, Bu, bânnè bâi taon. Dhâddhi, tako' bâdâ tarètan sè bâd-lèbât, tepakpak labu. Nèka, nèka. Bâdâ bâto, bâdâ napa nyamana polè, pako, bâdâ duri. Anèka tako' nèka sè dhâddhi sabâb ètarèmana ibâdâ sadhâjâ. Barokana ka'dinto. Karena ibâdâ ghâpanèka ta' èpangghi, sè kamma sè ètarèma bân Allah, sadhâjâ padâ ta' Malar moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kakowadhân iman zahiran wa batinan, sehingga bi' Ghustè Allah èparèngè sifat bellas, bellas ka makhluk Allah, bellas ka sadhâjâ manossa, bellas ka sadhâjâ makhluk sè ècipta'aghi bân Allah, sehingga dhân kaulâ sareng panjhennengngan jhughân èkabellasi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Para tarètan sè padâ molja, sè palèng terakhir dhân kaulâ aparèng onèng, dhâggi' malem ka'dinto malem 21. Ngghi, Bu? Malem 21 ka'dinto pendapat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i apendapat malem 21 ka'dinto sering beliau tapangghi sareng malem Lailatul Qadar. Dhâddhi, menurut Imam Syafi'i, malem Lailatul Qadar teppa' malem 21. Berarti dhâggi' malem ka'dinto, tarètan. Menurut Imam Syafi'i, dhâggi' malem Lailatul Qadar. Pramèla dhâri ka'dinto ngèrèng areng-sareng sadhâjâna. Aslina bânnè ghun 29 sè èara. Sadhâjâ, kèng coma dhâggi' malem ngèrèng padâ paghâtèyaghi. Pasemangattaghi, sabâ ghâllu aktivitas areng-sareng dhâggi' malem, ngormat, pasèra onèng dhâggi' malem ka'dinto teppa' malem Lailatul Qadar, malar moghâ padâ'â tapangghi sadhâjâ. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lil mu'minina amin. Kirana saka'dinto sè bisa èatorraghi. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.